Saa^lo^morn nyei nzung, 281 wuov pin sou. Ninh zaang yiem naaiv. Da'7 zaang da'1 yiemc. O hungh sieqv aac, meih daapc jienv nyei heh lorqc, meih nyei zaux nzueic haic. Ninh, meih nyei kamx-bui junc hnangv zaangc mienh corng daaih nyei la'bieiv jaaix. Da'2 yiemc. Meih nyei ga'sie nutv junc nyei hnangv diu zaanv nor. Haaix dauh, haaix nyungc yaac zaangh jienv peux daaih nyei diuv. Meih nyei ga'sie hnangv yietc diuh, yietc ndui mbiauh witv, maaih baeqc horqc biangh weih gormx. Da'5 yiemc, o, da'3 yiemc, mangc jienv baac gorngv dorngc oc. Da'3 yiemc. Meih nyei i norm nyorx hnangv yietc doix njaih-dorn, se njaih-nyeiz njiec nyei sung-dorn. Da'4 yiemc. Meih nyei jaang hnangv longc zaangh nyaah zoux daaih nyei laauh. Meih nyei i norm m'zing hnangv yiem Hen^mbon, Hen^mbon, Mbe^lepv Mbin Zingh gaengh ga'hlen nyei wuom-domh. Meih nyei mba'zorng hnangv Le^mbaa^norn nyei fangx, fanh tapv. Mangc njiec Ndaa^maa^gatc Zingh. Da'5 yiemc. Meih nyei m'nqorngv liepc zaqc hnangv Kaan^man Mbong. Meih nyei mba'biei setv jieqv luoqc. Mba'biei zungv baeqc zuqc hungh diex nyei hnyouv mi'aqv. Da'6. O yie hnamv nyei mienh aah! Meih za'gengh nzueic horpc hnyouv haic. Meih za'gengh yuoqc mienh hnamv yie. Da'7 yiemc. Meih nyei sin pei hnangv daau nyei ndiangx. Meih nyei nyorx hnangv daau nyei biouv joih. Da'8 yiemc. Yie gorngv, yie oix faaux daauh ndiangx. Yie oix nanv jienv ninh nyei nquaah. Tov bun meih nyei nyorx hnangv a'ngunc biouv-joih, meih nyei qiex hnangv ba'jaauh biouv nyei qiex ndaang. Da'9 yiemc. Meih nyei nzuih hnangv gauh kuv jiex nyei a'ngunc diuv sieqv. Gunv bun naaiv longx nyei diuv baeng zaqc nyei mingh taux yie hnamv nyei mienh, yaac liouh bieqc nzuih meix caux nyaah qangx. Da'10 yiemc. Yie benx yie hnamv nyei mienh nyei Ninh oix nyei se yie. 11. Yie hnamv nyei mienh aah! Daaih maah! Meih mingh wuov lomc-huaang, mbuo mingh wuov laangz bueix muonz. 12. Mbuo jiez sin nziouv nyei mingh ngongh nyorx a'ngunc huingx, mangc gaax a'ngunc hmei cuotv cunx butv biangh nyueiz fai maiv butv, a'ngunc nyei biangh nqoi fai maiv nqoi. Ziqc liouh ndiangx nyei biangh yaac nqoi fai. Yie ziouc yiem wuov zorqv yie hnamv nyei hnyouv bun meih. 13. Yie hnamv nyei mienh aah! Ndunh nduqc daav im jieqv, jiex cuotv ndiangx-ndaang nyei qiex, yiem mbuo nyei gaengh ndaangc maaih nyungc-nyungc kuv nyei biouv. Mbienv nzuonx bung oc. Liemh siang nyei loz nyei, yie siou daaih liouh meih. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc.